geutanyoe tapeusalah gob. Sudah cukup kita tertidur. Cukup treb teungku ka taéh lé geutanyoe. 75 thon ka merdeka nanggroe Indonesia. Barô lawét nyoe teungku tangieng. Dalam 2 thon nyoe, bahkan dalam thon nyoe, barô na bangkit para pemuda-pemuda untuk membicarakan bagaimana caranya kita menyelamatkan akidah kita, akidah keluarga kita di saat serangan kafir uroe nyoe membabi buta kepada geutanyoe ureuëng Islam. Teulat that teukeujot. Nyang na cara geutanyoe tapeusalah kafé, kafé nyan ka ireuloh Islam meunoe, ireuloh Islam meudeh. Memang tugaih jih reuloh. Tugaih tanyoe peutheun. Ngon peue dipeureuloh, direuloh Islam lé kafé? Uroe nyoe ka direuloh ngon pèk, ngon udé ku. Saboh sagai nanggroe nyang ireuloh ngon udé, nanggroe Palestin ataupun Jazirah Arab, nyan nyang na iprang lé kafé. Pakon i kafé diprang Jazirah Arab, hana diprang nanggroe Islam laén ngon udé? Karena meunyoe Jazirah Arab reuncana dineuk peuhabéh, ubena bijéh keuturonan nyang peuhafal Al-Quran. Nyang ék hafai Quran lagée awak Palestina, hana nanggroe laén, tok Palestina. Aneuk Palestina nyan 8 thon, 9 thon ka jihafai Quran. Pakon? Geupeuseulamat lé Allah Taala, karena di sinan musuh terbesar, Israel langsung berhadapan. Suriah. Awak komunis Rusia, nyang jipeugah ini hana disudutkan Islam. Kiban hana disudutkan Islam, nyang jiprang nyan tho, nyang jiphok tho, putra jiphok, gereja, kon, masjid jih. Inan sagai peuleumah prang. Lheueh anco Irak, ipeuanco Yaman, lheueh dipeuanco gohlom anco Yaman, ipeuanco Libya, óh lheueh nyan dipeuanco Suriah lom. Phon ilée Irak uroe nyan, Kuwait ka lheueh jameun. Ipeurata nyang hana cocok deungon awaknyan mandum dipeusabat. Sedangkan di luar Jazirah Arab, ureuëng Islam nyang na di Asia, mereka hancurkan dengan ekonomi. Icok péng bak nanggroe geutanyoe, ipuwoe u gampông jih, nyang ladôm ibloe aneuk udé, nyang ladôm icok péng ikirém lom bak thon, tapi ka ipeugah syarat. Nyoe keuh nyoe cara keureuja jih. Nyan soe peugah bak droe Nabi, hai na ayat Quran kon tajak karang-karang haba, kon provokator geutanyoe. Dalam Quran Allah Taala geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Bak surat Al-Maidah. Sesungguhnya para kaum kafir itu mereka selalu saja setia. Mereka sebahasa, sepakat untuk menginfakkan hartanya. Imeuripée-ripée péng. Imeuripée-ripée péng, imeutreun-treun péng untuk dipeuanco Islam. Yunfiqu amwalahum. Anfaq, yunfiq. Hana ipeuna, nyang peunteng beuna peue ijok. Lé geutanyoe ureuëng Islam ngat tapeugah jih ibantu. Padahai tujuan jih kon ibantu, yusaddu an sabilillah. Hakikatnya mereka ingin menghancurkan agama Allah. Trok. Trok lagée Allah Taala peugah, Allah Taala peugah agak peungeut. Hai ureuëng Islam, hai ureuëng meuiman, bék lalée, bék tahe. Bék tahe gante, bék tajak kalon lé gata, bék tangieng lé awak droe keu kafé nyan dibantu droe keu. Tidak ada kafir itu yang baik. Jangan pernah kamu katakan dia itu benar. Wa hum huburan, peugah lé Allah. Kafé nyan pembohong. Sabe dikheun lé kafé, "Innan nasara." Hai ureuëng Islam, meunyo gata katem, meunyo awak kah katem dong rot awak lôn, meunyo awak kah katem dukong program lôn, "Innan nasara," kubantu kah. Kamoe nyoe akan siap kamoe bela awak droe keuh, nyang peunteng beukatem dukong program kamoe. Ka lheueh dukong lé awak Irak. Beudôh ureuëng Irak sepakat ngon Amerika. Prang Saddam Hussein. Syahid Saddam Hussein. Anco garda republik, putra tinggai Irak uroe nyoe. Abée ngon bangunan nyang ka anco. Aneuk yatim meujuta droe, ureuëng putôh gaki hana soe peugöt, minyeuk ka icok lé Amerika, méuh ka ipuwoe lé Amerika, ureuëng Irak uroe nyoe teujadi prang saudara. Innan nasara, lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah, mereka sangat mudah mengatakan innan nasara, meunyo ka patéh lôn kubantu kah, nyan keuh nyan dipeugét aturan. Ham cara tu. Itu nyang bék lalée. Nyoe ureuëng droen para kader-kader dakwah ci mita ngon, óh watée beuet, óh watée beuet teuntang kader dakwah mita ngon. Han sép 15 teuk, kiban tamuprang 15 droe, musoh geutanyoe 15 ribée droe. Sidroe geutanyoe na ngon sidroe, pat beuet malam nyoe. Nyoe malam minggu keue meuteumpat beuet, ataupun buleuen ukeue pat peugét pertemuan TKD. Malam nyoe na geutanyoe 30 droe. Jak ikeue nyoe beuna ureuëng 60 droe. Sidroe geutanyoe mé ngon sidroe, tama gét ngon ureuëng jak beuet. Kana ngon nyang seutia geutanyoe nyang item peungon poh 3 malam pat sakét miet sakét ék item jak peungon. Ngon nyang item jak ho nyang tapakat. Ijih nyang ipakat jak tanyoe tajak, mé tanyoe tapakat jak jih jak. Nyan ngon nyan mé. Ya. Mé kamoe ngon lôn jak, seutôt lôn malam nyoe. Ijih na ngon laén lom. Geutanyoe harus saling tolong menolong. Wa ta'awanu 'alal birri. Ajak ureuëng dalam kebaikan. Nyang teuh kebaikan nyang keubeue buet, kebaikan yang sebenarnya adalah kita membicarakan, duduk untuk membicarakan tentang menyelamatkan misi agama Allah. Tanyoe na sit péng teuteumpu. I kafé nyan na péng ikeu untuk ireuloh Islam kan? Tanyoe na sit péng. Ma pakon hana deuh péng uroe nyoe bak ureuëng Islam? Karena kriet teuh. Sayang keu péng, tanyoe ka awai kupaki sabe keudroe-droe, ngon syedara-syedara droe dah hana tapeugah haba lé, udeb ka maséng-maséng. Keuneuk buet até ipoh geutanyoe lé kafé hana soe bantu. Nyoe tinggai péng ku. Hai saboh-saboh syedara geutanyoe ipeungeut, icok, ipeungeut, icok, ipeungeut. Soe na beudôh untuk peuseulamat. Nyang na cara geutanyoe teunak gob. Watée kana ureuëng Aceh masalah ngon agama laén, ka beudôh ureuëng ramé-ramé jak teumeunak bak Facebook. Jak teunak gob lakée koh takue gob, ka meunoe ka meudeh. Óh watée ka lagée nyan baru tapeugah haba. Óh watée lagée meunoe tanyoe taiem. Na meutuléh teungku catatan. Óh watée ban-ban Palestina diperang lé Israel, Perdana Menteri Israel jameun thon 72, itot Masjidil Aqsa pertama. Itot, ipeudeh apui lam Masjidil Aqsa. Lheueh itot lheueh teulai. Hu apui, teuma Allah hana angoh geupeuseulamat lé Allah. Tuta hai, hai teuba peugah. Gohlom kong lagée kong uroe nyoe Yahudi, gohlom kuat lagée uroe nyoe. Lheueh itot meuseujid, malam nyan hana teungeut dua uroe dua malam. Meupikiran 3 minggu, rab seutreh. Nyang hai ipike lé Perdana Menteri Israel, nyoe meuseujid ka kutot, meunyoe ibeudôh awak Arab. Ramé-ramé ijak ijak seutôt, hana payah ipoh nunggu. Ipruh-pruh maté. Tapruh sigoe sapo bah hanggeup ni. Geutanyoe pruh aneuk miet hanggeup kan. Aneuk miet mantong bayi nyang tapruh lé geutanyoe cekang lidah. Meuibeudôh ureuëng Islam mandum ijak iyuet-yuet awak Israel pai. Susah. Han teungoh di ibu som lé ijak teun nyan. Awak Yahudi hana muwét-wét. Nyang ipike lé awak Yahudi nyoe ka abéh geutanyoe. Nyoe aneuk-aneuk cucoe di ipeuabéh lé ureuëng Islam. Hana payah ijak awak Islam dari Indonesia ngon Islam dari Arab ka seb, nyang meunan ipike. Ka 3 uroe hana pergerakan dari ureuëng Islam, 4 uroe hana pergerakan, 3 minggu hana pergerakan. Di awak Israel hana ipeubuet sapeue lé, ka iem droe, pura-pura ka teulah lé itot. Ilakée meu'ah rata sagoe. Dudoe pui kheun sibuleuen keumudian. Hari itu saya berpikir, kehidupan saya telah berakhir karena saya telah berani mengambil kesimpulan untuk membakar yang namanya kiblatnya orang Islam. Waktu itu saya takut kalau orang Islam bangkit menghancurkan kami Bani Israel, kami Yahudi, kami akan hancur. Tetapi ketakutan itu sekarang sudah tiada. Kenapa? Karena aku yakin, karena kami yakin yang kami hadapi sekarang bukan manusia yang dalam keadaan hidup, tetapi musuh kami sekarang adalah manusia yang dalam keadaan tertidur, yakni mati untuk bangkit kembali. Nyan kafé Yahudi kheun. Hana yo kafé lé ureuëng Islam. Pakon? Tanyoe ureuëng Islam teungeut. إن الله وملائكته يصلون